ውድ የኢንሴንሻል ኤዱኬሽን ቲዩብ ተከታታዮች በዛሬ ኬሚስትሪ ትምህርት ቪዲዮ የላችሁ ቀረብኩት ለ10ኛ ክፍል የሚሆን የኬሚስትሪ ትምህርት ነው። በዛሬ ለሰናችን ግሬቲንግ ኬሚስትሪ ዩኒት 2 about the rate of dissolution አብረን የምናይ ይሆናል ማለት ነው። ካሁን በፊት በሁለት ተከታታይ የትምህርት ቪዲዮ ስለ ሶሉሽን ምንነት እንዲሁም ደግሞ ስለ ሶሉሽን ፕሮሰስ አይተናል። ዛሬ ደግሞ the rate of dissolution ምን እንደሆነ በሰፊው የምናይ ይሆናል ማለት ነው። ለዚህ ዩቲዩብ ቻናል አዲስ የሆናችሁ ሰብስክራይብ፣ ሼር፣ ላይክ እያደረጋችሁ ኬሚስትሪን ከኔ ጋር በሰፊው መማር ትችላላችሁ። ለሰንስሪ ነው ማለት ነው ዛሬ የምናየው። ወደ ትምህርታችን እንገባ። the rate of dissolution ዲዞሉሽን ብለን የምንጠራው ምንድን ነው? መጀመሪያ ስለ ሬት ኦፍ ዲዞሉሽን ከማየታችን በፊት ራሱ ዲዞሉሽን ብለን የምንጠራው ምን አይነት ፕሮሰስ ነው ማለት ነው። ዲዞሉሽን is defined as the process through which the solid dissolve into the solvent to produce solution። ስለዚህ ፕሮሰስ ነው። ሶሊቱ በሶልቨንት ዲዞልቭ ሆኖ ወይም ማምቶ ማለት ነው መጨረሻ ላይ ሶሉሽን ፎርም ወይም ሆሞጂነስ ሚክስቸርን ፎርም የሚያደርግበት ሂደት ዲዞሉሽን ብለን እንጠራዋለን ማለት ነው። So dissolution is defined as the process through which a solute dissolve in solvent like water and other solvent to produce a solution። ስለዚህ ሶሊቱ ወደ ሶሉሽን የሚቀየርበት ፕሮሰስ ዲዞሉሽን ብለን እንጠራዋለን ማለት ነው። እዚህ ላይ the rate of dissolution ስንል ስፒድ ነው። rate means that is speed። rate ብለን የምንጠራው ፍጥነት ነው። ስለዚህ ሶሊቱ ወደ ሶሉሽን የሚቀየርበት ፍጥነት ነው የምናየው ማለት ነው። So the rate of dissolution is the speed with which the solid dissolve in a solvent to form what? Solution. So rate of dissolution means the speed in which solute dissolved by solvent to form what? Solution. ያ ማለት ሶሊቱ ሶሉሽን ፎርም የሚያደርግበት ፍጥነቱ ሬት ኦፍ ዲዞሉሽን ብለን እንጠራዋለን ማለት ነው። This largely depend upon the two factor። ይሄ ነገር ሬት ኦፍ ዲዞሉሽን ዲፔንድ የሚሆንበት ሁለት ሜን ፋክተሮች አሉት። The first one the interparticle force discussed so far and it is the later extent on the condition such as the surface area of the solute and the temperature and the pressure of the system። ካሁን በፊት ያየናቸው ኢንተርፓርቲክል ፎርስ ወይንም ሶሊት ላይ ያለው ኢንተርፓርቲክል ፎርስ አለ፣ ሶልቨንት ላይ የሚኖር ኢንተርፓርቲክል ፎርስ አለ ማለት ነው። እነዚህ ኢንተርፓርቲክል ፎርሶች እንደነ ለንደን ፎርስ፣ ዳይፖል ፎርስ፣ ሃይድሮጅን ቦንድ ፎርስ፣ ኢንዱስ ዳይፖል ፎርስ ብለን የምንጠራቸው እነሱ እንደ አንድ ፋክተር ናቸው። ሶ rate of dissolution mainly affected by interparticle force። በኢንተርፓርቲክል ፎርሶች ነው ዋና ላይ ዲፔንድ የሚሆነው። አንዳንድ ጊዜ ግን some condition ትንሽ ኮንዲሽኖች ላይ ወይም የተወሰኑ ኮንዲሽኖች ላይ ዲፔንድ ሊሆን ይችላል ማለት ነው። ያ ማለት ላይክ ሶሊድ ሰብስታንስ ከሆነ ሰርፌስ ኤሪያ ይወስነዋል። እንዲሁም ደግሞ ቴምፕሬቸር፣ ሌላው ፕሬሸር፣ እነዚህ ነገሮች ሁሉ ሊወስኑት ይችላሉ ማለት ነው። ግን ዋናው ነገር ሬት ኦፍ ዲዞሉሽን is depends on what the interparticle force between solute and solvent ነው ማለት ነው። ሰርፌስ ኤሪያ ለሶሊድ ሰብስታንስ ሌላኛው ፋክተር ነው ማለት ነው። When the solvent solute interaction are stronger than those between solute and solvent particle, so the rate of dissolution process become faster። እዚህ ላይ በደንብ ማየት ያለባችሁ ሶሊድ ሶልቨንት or interaction of solvation የሶልቬሽኑ ኢንተራክሽን ትልቅ ከሆነ ሶሊቱ ከሶልቨንቱ ጋር ኢንተራክት የሚያደርግበት ኢንተራክሽን stronger than those of solute and solvent ሶሊቱ ከሶሊት ጋር ኢንተራክት የሚያደርገው እንዲሁም ሶልቨንቱ ከሶልቨንት ጋር ኢንተራክት ከሚያደርገው የሶሊድ ሶልቨንቱ የኢንተራክሽን ከፍተኛ ከሆነ ሬት ኦፍ ዲዞሉሽን ኢዝ ፋስተር ማለት ነው። በቃ ሶሊድ ሶልቨንት ግሬተር ዛን ዘ ኢንተራክሽን ኦፍ ሶሊድ ኤንድ ሶልቨንት ከሆነ ሬት ኦፍ ዲዞሉሽን ኢዝ ፋስተር ማለት ነው። በጣም ፈጣን ነው ማለት ነው። A good example is dissolution of ethanol or alcohol in water። ለምሳሌ ኢታኖል ኢን ዋተር ዲዞልቭ በምታደርጉበት ጊዜ ኢታኖል ዊዝ ኢታኖል ኢንተራክሽን አለ ራስ በራሱ ማለት ነው። እንዲሁም ደግሞ ወተር ዊዝ ወተር ውሃ ከውሃ ጋር ብቻ ሌላ ኢንተራክሽን አለ። ስለዚህ ወተር ዊዝ ሶልቨንት ማለት ወተር ዊዝ ወተር ኢንተራክሽን፣ እንዲሁም ደግሞ ሶሊድ የተባላችሁ ደግሞ
ኢታኖል ዊዝ ኢታኖል ራስ በራሱ ያለው ኢንተራክሽን ከኢታኖል ወተር ኢንተራክሽን ያነሰ ከሆነ አለም ደግሞ ኢታኖል ወተር ኢንተራክሽን ግሬተር ዛን ኢታኖል ኢታኖል ኢንተራክሽን and water interaction, so the rate of dissolution is faster, በጣም ፋስት ነው ማለት ነው። the increasing surface area of the solute ደግሞ surface area ደግሞ ለሶሊድ ብቻ የሚያገለግለው ሶሊታቸው ለምሳሌ ሶዲየም ክሎራይድ is solute ሶዲየም ክሎራይድ ሶሊድ ብትወስዱት ወይም ሶዲየም ክሎራይድን ብትወስዱ by nature that is solid ስለዚህ ሰርፌስ ኤሪያ ሶሊድ ለሆነ ሰብስታንስ አፌክት ያደርጋል ማለት ነው። በተለይ እንደነ ሶዲየም ክሎራይድ ከሆነ ማለት ነው ሰርፌስ ኤሪያ ሲባል ፓውደር ነን ፓውደር ይሆናል ወይም ብሎክን የሆነ ደግሞ ሌላኛ ፓርት ነው። ሶ ፋይን የሆነው አለም ደግሞ የተፈጨው ሶዲየም ክሎራይድ ካልተፈጨው ሶዲየም ክሎራይድ ምን ሆነ ማለት ነው ሬት ኦፍ ዲዞሉሽን ወይም ዲዞልቭ በምታደርጉበት ጊዜ በወተር ፋስት የሆነ ሬት ይኖረዋል ማለት ነው። ስለዚህ increasing the surface area of the solid will increase the rate of dissolution because it increase the number of solid particle in contact with the solvent ያ ማለት ፓውደር ስታደርጉ ሰርፌስ ኤሪያው ጨምሯል ማለት ነው። ኮንታክት with the solvent ከሶልቨንቱ ጋር ያለው ኮንታክቱ ከፍተኛ ነው ማለት ነው። በዛ ምክንያት ሬት ኦፍ ዲዞሉሽኑ ፋስት ነው ማለት ነው። እዚህ ላይ ለማየት ያለብን ኢነርጂ ቼንጅ ኢን ሶሉሽን ፕሮሰስ ሶሉሽን ፎርም በምናደርግበት ጊዜ ኢነርጂ ቼንጆች አሉ። ለምሳሌ ሶሊድ የሆነ ኢንተራክሽን አለ፣ ሶልቨንት ኢንተራክሽን አለ፣ ፋይናሊ ደግሞ ሶልቨንት አለ ማለት ነው። ሶስት ኢንተራክሽኖች አሉ። በዛን ጊዜ ኢነርጂ ቼንጅ ይኖራል ማለት ነው። ፎር ኢንስታንስ if you mix ammonium chloride in water in the flask get cold ammonium chloride የሚባለው ሰብስታንስ በወተር ዲዞልቭ በምታደርጉበት ጊዜ መጀመሪያ ከነበረው የፍላስኩ ወይም የኮንቴነሩ ሙቀቱ በጣም ይቀንሳል፣ ኮልድ ይሆናል፣ ቀዝቃዛ ይሆናል ማለት ነው። so but when sodium hydroxide is mixed with water sodium hydroxide ግን ከውሃ ጋር ሚክስ በምታደርጉበት ጊዜ ኮንቴነሩ ሆት ይሆናል፣ ይሞቃቸዋል። so the reason is attributed to the energy change that accompany the dissolution process ስለዚህ ዲዞሉሽን ፕሮሰስ በሚካሄድበት ጊዜ maybe the process is endothermic and also the process is exothermic ሊሆን ይችላል። ኢንዶ ወይም ኤግዞ ሊሆን ይችላል። ወደ ሰራውንዲንግ ሂት ሪሊዝ ሊያደርግ ይችላል፣ አሊያም ደግሞ ከሰራውንዲንግ ሂት አብዞርብ ሊያደርግ ይችላል ማለት ነው። ስለዚህ በዚህ ሰዓት ሂት ኤክስቼንጂንግ from surrounding to the system or what from system to surrounding ያ ነገር ሊኖር ይችላል ማለት ነው። ሌላው solvation ብለን የምንጠራው it is the interaction or the process when the solids mix with solvent የሶሊድ እና ሶልቨንቱ ኢንተራክት የሚያደርጉበት ፕሮሰስ ወይም the solid particle is surrounded by the solvent molecule ከሆነ ያ ፕሮሰስ solvation ብለን እንጠራዋለን። solvation refers to the process attraction and association of molecule of solute and the solvent ይሄ ነው። solvation energy is the energy released when solid molecule are solvated by solvent molecule. Solvated means surrounding or bounding of solid particle by the solvent that is solvated ብለን እንጠራዋለን ማለት ነው። ስለዚህ በዛን ሰዓት ሶልቬሽን ላይ ሂት ኤክስቼንጂንግ ይኖራል፣ አብዞርብ ሊሆን ይችላል አለም ሪሊዝ ሊደረግ ይችላል ማለት ነው። ስለዚህ በዛ መሰረት ሂት ኦፍ ሶልቬሽን ወይም ሶልቬሽን ኢን ዋተር ኢዝ ኮልድ ሃይድሬሽን ብለን እንጠራዋለን ማለት ነው። ያ ሂት ሪሊዝ የሚደረገው ሃይድሬሽን ብለን እንጠራዋለን በወተር ከሆነ ማለት ነው። by the way the surrounding of the particle of solute by the solvent particle ከሆነ solvation ስንል if the solvent is water that is hydration ስለዚህ ሶልቨንት ወተር ከሆነ ሃይድሬሽን ነው። ግን ሌላኛው ሰብስታንስ ሶሉትን በሶልቨንት ሰራውንዲንግ ወይም ሶልቬትድ የሚደረግ ከሆነ ሶልቬሽን ብለን እንጠራዋለን ማለት ነው። so hydration energy is the energy released when solid molecule or ion are solvated by water molecule ስለዚህ ሃይድሬሽን ኤነርጂ ብለን የምንጠራው ምንድነው ማለት ነው? the energy released when the solid molecule or ion are solvated or surrounded by the water molecule ስለዚህ ሶሊድ ሞሌኪሉ በዋተር ሞሌኪል ሰራውንዲንግ የሚደረግ ከሆነ አለም ሶልቬትድ የሚደረግ ከሆነ there is heat releasing that heat releasing is heat of hydration ብለን እንጠራዋለን ማለት ነው። the heat of solution or enthalpy of solution is defined as
the amount of heat released or absorbed during the dissolution process and be calculated using the equation. ያ ማለት amount of heat release or gain የሚደረገው in terms of heat ይገለጻል ማለት ነው። ያ ማለት መሳችሁ the heat of solution or enthalpy of solution is defined as the amount of heat released or absorbed during the dissolution process and can be calculated by Q, which is equal to mc change in T. Q, which is equal to mc change in T ብለን እንጠራዋለን ማለት ነው። እቺኛቱ በደንብ መያዝ አለብን ማለት Q, which is equal to m times c times እቺ ስፔሲፊክ ሂት ካፓሲቲ ነች ታይምስ ቼንጅ ኢን ቲ ማለት ትችላላችሁ ማለት ነው። በግራም ከሆነ እንደዛ ነው ማለት ነው። ስለዚህ where Q is the amount of energy released or absorbed in joule, m is the mass of the solution, T is the temperature, ያው change in temperature ይኖራል። ሲጂ ብለን የምንጠራው ደግሞ T is the specific heat of solution ነው። ስለዚህ ዋናው ጥያቄያችን እዚህ ላይ ሂት ሜጀር የሚደረገው in terms of calorie ሊሆን ይችላል ማለት ነው። 1 calorie or one specific heat capacity of water is 4.184 joule per gram degree Celsius ይሆናል ማለት ነው። the unit of heat of solution is joule or kilojoule ሊሆን ይችላል ማለት ነው። ዩኒቱ ያው ሂት is a form of energy ስለሆነ ዋናው ጥያቄያችሁ ፊዚክስ ላይ እንድትማራችኋት Q which is equal to mc change in T ብላችሁ መያዝ ትችላላችሁ። ይሄ Q ብለን የጠራነው ሜቢ ኢንዶተርሚክ አለም ደግሞ ኤክዞተርሚክ ሊሆን ይችላል ማለት ነው። the molar heat of solution ብለን የምንጠራው ደግሞ of a substance is the heat absorbed or released when 1 mole of the substance is dissolved in water at a constant pressure. molar heat capacity ተብሎ የሚጠራው the molar heat of solution of the substance is heat absorbed or released when 1 mole of the substance is dissolved in water at a constant pressure. 1 mole of substance or solute dissolve with water በምታደርጉበት ጊዜ heat absorb አለም released ሊደረግ ይችላል። that heat released or absorbed per mole ታሰባችሁት molar heat of capacity ነው ማለት ነው። ስለዚህ heat released or what absorbed when 1 mole of solute dissolved by solvent is known as molar heat of solution ብለን እንጠራዋለን ማለት ነው። the three processes are solute solvent and solvent interaction, each are combined by an enthalpy of change. ሶስት ሂቶች ይኖራቸዋል። ሶሊድ ከሶሊድ ኢንተራክት ሲያደርግ ሂት ኦፍ እቺኛቱ H1 ብትሏት፣ ሶልቨንት ከሶልቨንት ኢንተራክት ሲያደርግ ደግሞ H2 ብላችሁ ብትጠሩት፣ ሶሊድ ከሶልቨንቱ ጋር ደግሞ ከሆነ H3 ብትወስዱ መጨረሻ ላይ የሚኖረው ነገር ማየት እንችላለን። ስቴፕ 1 solid particles separate from each other during that it require heat endothermic process ይሆናል ማለት ነው። ሶሊድን ከሶሊድ ሰፓሬት ለማድረግ ሂት ይጠይቃቸዋል። ያ ሂት ደግሞ ኢንዶተርሚክ ነው። ሲስተማችን ላይ ሂት አደረጋችሁ ድረስ ሂቱ ኦፍ ኢንታልፊው ኢንዶተርሚክ ይሆናል ማለት ነው። ሌላኛው ማየት ያለብን ሶሊድ አግሪጌትድ የሆኑ ሶሊዶች ይኖሩናል። ስለዚህ እሱን ላይ ሂት አድ ስታደርጉ ሰፓሬትድ ይሆናሉ ማለት ነው። መጀመሪያ የተጣበቁ ሂት በምታደርጉበት ጊዜ ሂትን አብዞርብ አድርጎ ማለት ነው ሶሊዱ ሰፓሬትድ መሆን ይጀምራል ማለት ነው። ስቴፕ 2 ሶልቨንት ፓርቲክል፣ እነዚህ ምንድናቸው? አግሪጌትድ ናቸው፣ መጀመሪያ ላይ የተጣበቁ ናቸው። ስለዚህ ሂት ሪኳየርድ ቱ ሰፓሬት ዋን ሶልቨንት ፓርቲክል ፍሮም ዘ አዘር። ስለዚህ በዚህ ሰዓት ሂት ሪኳየርድ ነው ማለት ነው። ዲስ ዋን ኢዝ ኦልሶ ዋት ኢንዶተርሚክ ማለት ነው። በዚህ አይነት መልክ እንወስዳለን። ፋይናሊ ግን ስቴፕ 3 ላይ ሶሊዩት ኤንድ ሶልቨንት ፓርቲክል ሚክስ ኤንድ ፎርም ሶሉሽን። ሶሊዩትና ሶልቨንቱ ፓርቲክል ሚክስ በሚያደርጉበት ጊዜ ሶሉሽን ፎርም ያደርጋሉ። ሶ ዘ ዲፈረንት ፓርቲክል አትራክት ኢች አዘር ኤንድ ካም ቱጌዘር። እነዚህ የተለያዩ ማለት ዲፈረንት ፓርቲክል ምን ያደርጋሉ ማለት ነው? እስበሳቸው አትራክት ኢች አዘር ይደራረጋሉ። at this time this process is exothermic because solution by itself በራሱ የሚካሄድ ከሆነ without applying external energy ከሆነ maybe the process is exothermic ሊሆን ይችላል ማለት ነው። solid separated plus solvent separated give us solution plus heat released. that means heat of mixing is less than 0 ነው ማለት ነው። we combine the three individual enthalpy change to find what enthalpy of formation. እነዚህ ከላይ ያሉትን ብትወስዱ heat required to separate solid and heat required to separate solvent heat released when solid mixed with solvent. እነዚህ ሶስት ሂቶችን ኮምባይንድ በምታደርጉበት ጊዜ
heat of solution ማግኘት ትችላላችሁ። heat of solute plus heat of solvent plus heat of solvation or mixing give us heat of solution ነው ማለት ነው። endothermic and exothermic dissolution process በሚሆኑበት ጊዜ depending on the relative magnitude of heat of solute and heat of solvent and also at heat of mixing the heat of solution can be zero አሁን heat of solution ላይ ያገኘ ነው የሶሊቱ ፕላስ የሶልቨንቱ ፕላስ የሚክሲንጉ heat of solution ብለን እንጠራዋለን። if heat of solution is which is equal to 0 ከመጣላችሁ ideal solution ይባላል። ideal solution ብለን እንጠራዋለን። the other one heat of solution greater than 0 አለም ደግሞ heat of solution less than 0 በሚሆንበት ጊዜ ነን አይዳል ብለን እንጠራዋለን ማለት ነው። ስለዚህ ኤግዞተርሚክ ኦር ኢንዶተርሚክ ሊሆኑ ይችላሉ ማለት ነው። በዛን ሰዓት ነን አይዳል ሶሉሽን ነው። ግን ሂት ኦፍ ሶሉሽኑ 0 ከመጣ ምን ብለን እንጠራዋለን ማለት ነው? አይዳል ሶሉሽን ብለን እንጠራዋለን ማለት ነው። አይዳል ሶሉሽን ማለት ሁልጊዜም ሂት ኦፍ ሶሊድ ፕላስ ሂት ኦፍ ሶልቨንት ፕላስ ሂት ኦፍ ሚክሲንግ 0 የሆነበት ነው። እነዚህ ሶስቱም ተደምረው 0 የመጣበት ነው ማለት ነው። when the strength of the intermolecular force of attraction in solid and solvent are similar to solid-solvent, the solution is formed with no accompanying energy change, such as the solution is called an ideal solution. አሁን heat of solid እና heat of solvent plus heat of mixing 0 መጣ ማለት the intermolecular force of solid እና the intermolecular force of solvent are what? Similar. by nature similar ናቸው ማለት ነው። ተመሳሳይ ናቸው ማለት ነው። ተመሳሳይ ከሆኑ ደግሞ አይዲያል ሶሉሽን ፎርም ያደርጋሉ። ሂት ሪሊዝድ አለም ደግሞ ሂት ጌን አይደረግም። ሶሉሽኑ ፎርም በሚደረግበት ጊዜ ማለት ነው። ያን አይነት ሶሉሽን አይዲያል ሶሉሽን ብለን እንጠራዋለን ማለት ነው። the mixture of ideal gas or gas such as helium and argon which closely approach ideal behavior it is an example of an ideal solution ማለት ነው። ስለዚህ mixture of ideal gas ብለን እንጠራቸው like helium and argon. Helium and argons are similar by nature, both are noble gas, so there is no different there is no what heat gain or releasing when helium mix with argon ማለት ነው። so እንደነዚህ አይነት ነገር ሲሚላር ከሆኑ ሰብስታንሶች መካከል ሚክሲንግ የሚካሄድ ከሆነ አይዲያል ሶሉሽን ነው። ሂት ሪሊዝድ አለም ደግሞ አብዞርብ አይደረግም ወይም the intermolecular force of helium and argon አለም ነው the interparticle force of helium and argon are similar. due to this there is no heat releasing or gaining. heat releasing gain አይደረግም ማለት ነው። አይዲያል ሶሉሽን may also form when the structural similarity liquid are mixed. let's say ethanol and methanol both are alcohol, so the interaction are similar. for example ethanol and methanol እንዲሁም ደግሞ ሄክሴን and ፔንቴን and ሄክሴን ሲሚላሪቲ ሲኖራቸው አይዲያል ሶሉሽን ፎርም የማድረግ ባህሪ ይኖራቸዋል ማለት ነው። enthalpy of hydration ionic solid in water. enthalpy of hydration in ionic solid in water ይችኛት ደግሞ ማለት ነው the heat of solvent and mixing components of the solutions cycle are difficult to measure individually. የሶልቨንቱንና የሚክሲንጉን ኮምፖነንት ሶሉሽን ሳይክሉ ለመስራት በጣም ዲፊካልት ነው ማለት ነው። so enthalpy change from separating water molecule and mixing the separated solid with them heat of mixing are combined into the heat or enthalpy of hydration. enthalpy of hydration ብለን እንጠራ እንችላለን ማለት ስለዚህ enthalpy of solution and hydration ሲባል enthalpy of solution ማለት ሶሊድ ሰብስታንስ ከሆነ ላተስ አለ heat of ላተስ አለ energy required to separate the ion from the ionic compound. ሶዲየም ክሎራይድ ከሆነ ሶዲየም ፕላስን እና ክሎሪን ለመነጠል የምንጠቀምበት ኢነርጂ heat of lattice ኢነርጂ ብለን እንጠራዋለን። ፕላስ heat of hydration አለ። heat of hydration ደግሞ ቶታሊ ከነዚህኞቹ ማየት ያለብን እነዚህ አዮኒክ ኮምፓውንዶቹ ከወተር ጋር ሚክስ በሚያደርጉበት ጊዜ የሚኖራቸው ሂት አለ። ያ ሶልቨንቱ በሚክሲንግ ጊዜ ወይም በሶልቬሽኑ ጊዜ ሪሊዝ የሚደረገው አለ። እሱ heat of hydration ብለን እንጠራዋለን ማለት ነው። assume this is the ionic compound dissolved with water, there is heat of solution or heat required to separate xy to x plus and y minus, that's heat of lattice energy. And also this ion is dissolved in water
and changes to aqueous solution, that is heat of hydration. So this particle of solute x plus and y minus ብለን እንጠራቸው እነሱ በሶልቨንቱ ሰራውንድድ ሲደረጉ aqueous solution ፎርም ያደርጋሉ cation and anion. so ይሄ ፕሮሰስ ላይ ሪሊዝ የሚደረገው heat of hydration ሪሊዝ የሚደረገው heat of hydration ብለን እንጠራዋለን ማለት ነው። where lattice is the enthalpy change involved when overcoming lattice energy, solvation energy. The heat of solvation is the energy released or absorbed when the solid particles are completely surrounded by solvent molecule. solvation energy ተብሎ ይጠራል። solid particle በsolvent particle surrounding በሚሆንበት ጊዜ ሪሊዝ የሚደረገው ምንድነው ማለት ነው? ኤነርጂ ነው ማለት ነው። when water is used as the solvent, we use the hydration energy rather than the more general term solvation energy. If the solvent is water, solvent water ከሆነ hydration energy ብለን እንጠራዋለን። otherwise ግን the solvent ከውሃ ውጭ ከሆነ ደግሞ solvation energy ብለን እንጠራዋለን። ይሄ ኤነርጂ ምን አይነት ኤነርጂ ነው? ሶሊድ ፓርቲክሉ በሶልቨንት ፓርቲክል በሚከበብበት ጊዜ ሪሊዝ የሚደረግ ኤነርጂ ነው። ያ ኤነርጂ solvation energy ብለን እንጠራዋለን። if the solvent is water, that is hydration ተብሎ ይጠራ ማለት ነው። hydration energy. Hydration is usually exothermic, so heat is released when water molecule completely surrounded solid particles. This process is solvation ብለን እንጠራዋለን ማለት ነው። what is lattice energy? how can it affect the solubility of ionic compound? lattice energy ማለት ምን ማለት ነው? እንዴትስ the solvation process of solid in a given solvent affect ሊያደርግ ይችላል ማለት ነው። lattice energy or heat of lattice is the energy required to break up the ion apart from crystal lattice. አያችሁ ሶዲየም ክሎራይድ ቢሰጣችሁ ሶዲየም ክሎራይድን ወደ ሶዲየም ፕላስ እና ወደ ክሎሪን ማይነስ አዮንነት ለመቀየር የምንጠቀመው ኤነርጂ ነው ማለት ነው። ሶ ይሄ ፕሮሰስ ኢንዶተርሚክ ፕሮሰስ ነው። ላቲስ ኤነርጂ ፕሮሰሱ ኢንዶ ነው ማለት ነው። ሶ ሃይድሬሽን ኦፍ አዮን ፌቨር the dissolution of anionic compound anionic solid in water ማለት ነው። ሃይድሬሽን ኦፍ አዮን ተመራጭ የሚሆነው አዮኒክ ኮምፓውንድ በወተር ዲዞልቭ በሚሆንበት ጊዜ ነው ማለት ነው። ሶ ላቲስ ኤነርጂ ወርክ አጌንስት the solution process. So an ionic solid with relative large lattice energy is usually insoluble. ብዙ ጊዜ ከፍተኛ ላቲስ ኤነርጂ ያላቸው ሞለኪውሎች ማነው አዮኒክ ኮምፓውንዶች በወተር ዲዞልቭ መሆን አይችሉም። ሶ ሶሉቢሊቲያቸው በጣም የደከመ ነው፣ የተለየና የወረደ ነው ማለት ነው። እዚህ ላይ እንደምታዩት ለሃይድሬሽን ኤነርጂ ምንድነው? ላቲስ ኤነርጂ ምንድነው? ላቲስ ኤነርጂ ይሄን ፖዚቲቭ እና ማይነስ አዮን በአንድ አጣብቆ የያዘ ነው። ሶ ያ ኤነርጂ ደግሞ መልሶ ወደ ፕላሱ እና ወደ ማይነስ ሰፓሬት ለማድረግ የምንጠቀምበት ኤነርጂ ማለት ነው። ስለዚህ ሰፓሬሽን ላይ አገልግሎት የሚሰጠን heat of hydration ነው if the solvent is water ከሆነ ማለት ነው። lattice energy depend on the charge and the ion and also what the distance between the center of the neighboring positive and negative ion because coulomb law መጠቀም ነው። lattice energy ማለት ምን ማለት ነው ማለት ነው? coulomb law ላይ ፖዚቲቭ ቻርጅ አላችሁ፣ ኔጌቲቭ ቻርጅ አላችሁ። ስለዚህ k times q plus times q minus divided by distance separation between q plus and q minus። ስለዚህ ኮለምብ ስለሆነ ተጠቀማች kq plus q minus divided by r square ነው። ስለዚህ radius of the ion እና እንዲሁም ደግሞ charge of the ion ላይ ዲፔንድ ሆና ማለት ላቲስ ኤነርጂ ላርጅ ቻርጅ ሲኖራችሁ ሃይ ላቲስ ኤነርጂ አለው፣ ሎው ዋት ሶሉቢሊቲ ይኖረዋል፣ አነስተኛ ሶሉቢሊቲ ይኖረዋል ማለት ነው። As the magnitude of the charge on the ion increase, the lattice energy also increase. አንድ ነገርኳችሁ። For this reason, you can expect substance with single charged ion to be more comparatively soluble and those with multiple charged ions to be what? less soluble. ብዙ ቻርጅ ያላቸው አሉሚኒየም ፕላስ 3 እና ማግኒዥየም ፕላስ 2 ብትወስዱ ማግኒዥየም ክሎራይድ እና አሉሚኒየም ክሎራይድ ብታወዳድሩ አሉሚኒየም ክሎራይድ is highly soluble than ማግኒዥየም ክሎራይድ is highly soluble than what? aluminum chloride because large lattice energy ያለው low solubility ይኖረዋል ማለት ነው። So lattice energy is inversely proportional to the interparticle distance between the center of the two ion. ራዲሱ ላይ ግን ኢንዲፔንደንት ነው ማለት ነው። ለምሳሌ ምክንያቱም ከታች k q plus q minus divided by r square ስላለ ማለት ነው። ራዲስ ላይ ሲጨምር ሲቀንስ ማለት ነው። When the sodium hydroxide is dissolved in water, the solution become hot, so the solution process is
ኤግዞተርሚክ ብዙ ጊዜ ሰራውንዲንግ ላይ ሂት ካለ አሞኒየም ናይትሬት ግን ኢንዶተርሚክ ነው ኮልድ በሚሆንበት ጊዜ ማለት ነው ስለዚህ the cooling effect from the dissolving of ammonium nitrate in water exploding in instant cold packed used in hospital ያው ሆስፒታል ውስጥ ይጠቀሙበታል ኢንዶተርሚክ እና ኤግዞተርሚክን በዚህ አይነት መንገድ መረዳት ትችላላችሁ ammonium nitrate እነዚህ cold pack consist of a bag of ammonium nitrate crystal inside a bag of water እነዚህ ነገሮች ይሁን when the inner bag is broken ammonium nitrate dissolved in water heat is absorbed so the bag felt cold እነዚህ ነገሮችን ያው ብዙም ያን ያክል አስፈላጊ አይደሉም ዋናው ነገር ethyl of solution is only one part of the driving force in the formation of solution ethyl solution በመጠራው solution ፎርም ለማድረግ የተጠቀምንበት ዋና ኢነርጂ ነው ማለት ነው so the other part is entropy of solution entropy means disorder ማለት ነው randomness ያን ነገር ነው የሚያሳየን you will learn about entropy at higher level ያው በዛ አመት ላይ 12 ክፍል ላይ የለም ግን ድሮ ላይ 12 ክፍል ዩኒቨርሲቲ ላይ የነበረ ነውና እናንተ higher level ስትደርሱ ግን ትማሩታላችሁ enthalpy or heat of the solution can be determined in the laboratory by measuring the temperature change of the solvent when solute is added ያው heat is absorbed or released መሆኑን የምታውቁት በቴርሞሜትር ለክተን ነው ላብራቶሪ ውስጥ በዛ አይነት መንገድ ያስቻለ ካሎሪሜትር መምጣው ዲቫይስ to measure the amount of heat involved in a chemical or physical process ስለዚህ ካሎሪሜትር ማለት ደግሞ amount of heat አብዞርብ አለም ደግሞ ሪሊዝድ ሆኖን ሜዠር ማድረጊያ ዲቫይስ ነው ማለት ነው ስለዚህ እነዚህ ኤክሰርሳይሶች ቀጣይ ላይ እንሰራቸዋለን